Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче шкултан вӗренсе тухакансем вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне пачӗҫ. Чӑваш Енрен ҫав тӗрӗслеве 6000 яхӑн ҫамрӑк хутшӑннӑ. Шел те, пӑтӑрмахсемсӗр те пулман. Республикӑн Вӗренӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗтӗмӗшле экзамен йӗркеллӗ иртнӗ. Анчах та Шупашкарта тата Тӑвайпа Вӑрмар районӗсенче йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулнӑ. Ҫак сотовый телефонсемпе усӑ курни тӑватӑ ачана ҫак экзаментен кӑларма тиврӗ. Вӗсен ӗҫӗсене паян эпир йышӑнма пултараймастпӑр, ҫавӑнпа та ҫак ачасем тӑваттӑшӗ ӗнтӗ документсӑр юлма пултараҫҫӗ, юлаҫҫӗ тесе калама та пулать ӗнтӗ паян. Илсе пыма юрамасть телефон, шпаргалкӑсемпе усӑ курмасть, усӑ курма юрамасть, япӑх пулса тухма пулать шӑпа ачасен шӑпи. Ҫавӑнпа та ыйтатӑп, тархаслатӑп, уйрӑмах шкул ертӳҫисем патне ҫак вунпӗрмӗш класс ачисемпе тепӗр хут собранисем ирттерсе калаҫса ҫак йӑнӑшсене тӳрлетесчӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика.